Iniziamo con Toccata undecima di Alessandro Scarlatti. Sul